Den otro informe, un modelo di cooperacion cu tin su refleho den operacion portuario y su consecuencia den impacto pa economia. Esaki pensamento final ta pa yuda Aruba den su crecemento economico. Aruba como hub lo alimenta e di tres pilar economico cu ta basa su mes riba conocimento. Pero gobierno recientemente a firma un protagonista Hulandes importante den sector maritimo. Probechando di nan experticio, lo yuda duna contenido na rapport di futuro maritimo di Aruba. CEO di Port of Amsterdam ta repasa e idea di compromiso cu manera cu a firma den e di 2 siman di maart pa apoya gobierno y sector portuario den diferente proyecto. Un MOU cu Port of Amsterdam. Het is een MOU tussen het havenbedrijf Amsterdam en de regering van Aruba. En het idee is van: hoe kunnen wij ondersteunen vanuit Aruba Port Authority, bijvoorbeeld in de transitie die het nu is van het containergebied en het cruisegebied naar meer stedelijke ontwikkeling. Zo hebben we dat ook in Amsterdam, hebben we daar ervaring mee. Wij zijn ook mogelijk kunnen we ondersteunen bij de ontwikkeling van de Free Zone. En we hebben gesproken over Valera. Om te kijken van: hoe kun je dat gebied economisch, maar vooral ook duurzaam exploiteren en ontwikkelen naar de toekomst. Want daar gaat het over. Un iniciativa cu awor ta tuma forma, entre otro, despues di esfuerso di minister plenipotenciario na Den Haag. For di encuentro algun siman pasa a papia di proyecto concreto. We hebben onder andere net gesproken over. We hebben kunstcontainers ontwikkeld in Amsterdam met een aantal kunstenaars, om te kijken of wij rondom Sail Aruba een aantal van die containers hier kunnen hebben. Dat is een van de eerste mogelijkheden. We hebben ook gesproken om Sail in Amsterdam. We hebben dit jaar Sail in Amsterdam. Dat doen we elke 5 jaar. We hebben nu 150 tallships. Om te kijken of dat een van de dingen is waar we nog bij kunnen ondersteunen. En het andere zal waarschijnlijk rondom de transformatie zijn in het gebied wat nu de stedelijke ontwikkeling. Pero dicon Port of Amsterdam? Port of Amsterdam ta un puerto grandi, di cuater puerto mas grandi cu tin na Europa. Y nan ta e puerto di cruise ship mas grandi cu tin na Europa tambe. Y tambe tin petroleo, nan ta e puerto mas grandi cu tin tambe na Europa. Anto, nan ta sumamente grandi. Hopi interesante, paso nan tin hopi experticio, hopi know-how y ta mas interesa pa bin Aruba y for di Aruba asina actividad den region. Y esey ta justamente duna contenido na iniciativa di gabinete cu pa desaroya un di tres pilar economico, usando e posicion strategico di Aruba como punto di atraccion pa tanto Europa como Sur America. Awor Port of Amsterdam ta bira socio strategico di Aruba Ports Authority y otro sector. Esaki lo crea hopi actividad pa nos free zone, zona franca di Aruba, y tambe nan ta mas interesa pa na momento cu e gobierno tin cu bay repurpose area, por ehempel, di refineria na San Nicolas, cu nan mira cu por crea hopi actividad na comercial na parti pariba di nos isla na San Nicolas. Pero tambe nan ta wak e puerto na Oranjestad, nan ta wak e puerto na Barcadera y nan ta mira tambe posibilidad cu por crea den repurposing di area di refineria si mester yega asina leu. No ta dificil imagina cu e departamento di navegacion tambe un firmamento di MOU cu Port of Amsterdam. Ta creciendo cu e MOU aki cu un compania manera Amsterdam Port, ta na un otro nivel. Un nivel cu nan a hasi cu Amsterdam, no menciona Rotterdam mes, pero Amsterdam Haven, ta tremendo y esaki nos por wak cu nos por, ja, siña di nan con pa enkele desaroya un haven. Mirando e masa y volumen inmenso di awa cu ta rondona nos, ehecutivo di Direccion di Navegacion Maritimo ta kere cu ta tempo pa busca mas probecho economico di esaki. Aruba ta consisti di 122 km cuadra di tereno. Anto, rond di 122 kilometer di 122 vierkante kilometer di tereno, nos tin 25 mil vierkante kilometer di awa cu ta pertenece na nos. Anto, nos mester cuminsa wak con nos por cuminsa desaroya e sector maritimo, naturalmente den cuadro di sustainability, pero tambe si nos posibel aki con mas nos por hasi cu nos awa na rond di Aruba. Awor, cu e MOU aki ta cuadra den rapport existente di futuro maritimo di Aruba. Nos ta dunando aki invulling na dje y Naturalmente, cu un compania como Amsterdam Harbor of Amsterdam Ports, nos por saca un tiki mas juice di expertonan aki pa con nos por duna invulling na e maritieme toekomst van Aruba. Giovanni Muller, Noticia Awe Nochi. A haci diferente palabracion cu Ports of Amsterdam y den di algun luna lo firma un letter of intent cu APA, bou di cual lo tin diferente proyecto concreto.